PWD atovar kememe pen truck kachingthang ajok akaprek agari do-an ta Hamren kachirui nang. Centre for Studies in Karbi Language and Culture apor ateng pen satlang kebi bedet aputhak pherangke amei kangni. Babu Kro lapente Emmanuel Phangcho atum angbong longle alam ke keklang. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council along department thomkep angbong PWD road ta isi kethenei a-department lo. Hamren rongsopi along Superintendent Engineer PWD, Executive Engineer PWD Road Division Hamren lapen Assistant Executive Engineer PWD Hamren dokok aphi aningkan ningkan tovar kevak Holiklik Buk atovar kacheleng pen havar arat kaningri nang. Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ningkan 73 plengdet aphi anta rong atok ano tovar keme kave alam aphi bikoksi West Karbi Anglong District ahempi Hamren kapeleji aphan anta chemen nangkrung anpin. Baithalangso pen Hamren PWD atovar kilometer 27 adak anta mesen iksip atovar kipi thekthe, kam keklem anta kesai o-e ajok ningkan kangthim tovar kehingno akatora pen havar arat kaningri chimit medetlo. Kelang rat do-an aphan pini nangtum aphan sudak abirta kevan lano je PWD, Public Work Department, lake isi thektung council along, mate Karbi Anglong Autonomous Council along department kethenei lo. Laso department kethenei pen ajok alangtum akam keklem pen ajok ongdung rongsopi lapen rongso rongdon an tame laso kacheleng ponji aphan alangtum asai klem ponlo. Laso akai asai keklem pon along abangke ilitum laso ko-an ajakong doma avema lapen kosonsi kam keklem pon, keklem ponpe ma, labang ilitum along klem ponlonglo je West Karbi Anglong District Headquarter ladak Baithalangso pen ladak Hamren District Headquarter nangkapele. Lapen so kasi Dongka pen ladak Hamren nangkapele. Lake pudam-et hisap nangpet pulo tangte kilometer 27. Baithalangso pen Hamren lake kilometer 27. Lake rat atum isi pinon. Laso kilometer 27 abangke aningkan ningkan si ladak tovar semar ponpedetlo. Semar ponpe pu ilitum pune tangka ta ladak scheme ason ason kedeng pon ta do. Sitame ladak quality ke maintain pon kave lapen so thasi kachelangdun kave pen ajoksi ladak tovar abang arve janglo pulo tangte ladak non ason harlong kave, metalling la kado kave, mesen kipi kave det pen ajoksi lason ahut leak, leak bup, leak war lason dosi gari kachingthang lason ilitum thek ponlonglo. Tovar thirklong kemesen kaselam mate road quality kavedet ajok tove ajo anghor kardik ardong kelok keroi a-truck Hamren pen Baithalangso adak Langchingbar along janglutsi adap porphai nerkep ra minute 40 an tovar karangkhap pen ajok Guwahati, Diphu, Nagaon, Hojai, Lanka, Jirikindeng, Ulukunchi kacheleng agari do-an Hamren nangchiru nangkoklo. Asai jokjesi penang an lo charli beha bepar keklem atum sakuri keklem atum ta kaprek gari so reserve ponthusi dam nangkoklo. PWD department pen lahai atovar kahingno theklongledet asonsi chechak prong. Assam CM Himanta Biswa Sarma kevang ahut lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM kevang ahutsi kam keklem angthek sand gravel mate arlong sangti thok purenta ta klemchot. Lasonthotsi public agari chingthanglok ahut ansi JCB kepon pen rapdun chorsi theklong. Aningkanvang kuti kuti atangka Central, State lapen Karbi Anglong Autonomous Council keparlo department thomkep along nangkelo tangka avedetlo ma? Konatsi kapedam-et ma puta arjumeme puta cheroktok arat atum pen chethan pon rinti. Hamren rongsopi kapeleji aphan akrong tin atovar pen le dam seta chingmin nangkrung lapen ingham ke-er charsilun pensi pale dam nang rinti puta chethan pon. Pinang ana aningkan mena katura chetong nanglo lasi nana keprap abang ke la tovar abang kepemesen aphansi council aphan tame chuni. Abang ke arju ke arjulong seta survey ta peta hini kethom kevang theklonglo. Seta nongan ta kecheng pon abang thekpon longle lang. Lasi laso abang ta ko-an lo neli le chinidunde sitame raptin pen ta tame klem pon asonte tovar abang kemesen pon. পাথৰ মালিক। পাথৰ মালিকটো? পাথৰ মালিক মফিদুল। আৰু গাড়ীৰ মালিকটো? গাড়ীৰ মালিক চিৰাজুল। উপাধি কি? হা? উপাধি? উপাধি মানে? টাইটেলটো? এইটো হক। অ। কেতিয়াৰ পৰা পাথৰৰ কিবা মালিকটো টানিছে কোন আছিলে? মালটো? হা? পাথৰৰ মালিকটো কোন আছিলে? ইয়াৰ পৰা বিভূষণৰ আণ্ডাৰত যাই আছে, বিভূষণ। অ। আৰু আমাৰ তাৰ পৰা আণ্ডাৰত খালী, মফিদুলৰ আণ্ডাৰত খালী হৈ আছে। Hamren along PWD asai kam kekim ke arang vo anchot thangnat akam ave puta havar arat pen jong rinti. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang 2022 pen 2023 aningkan batch phli kadokave bang 978 kecharli abangphu atum aphan apor ateng pen satlang kebi pipedet ke manghumeme pusi Saising Rongpi lapen Khorsing Teron Language Inspector pen pherangke amei along jongponlo. Karbi akhei ta bang kaprek akhei atum ason lunlam tomo pen danglok jutang jubat anta ingcholim nangji pura penang an abangphu atum Studies of Karbi Language and Culture kecharliji aphan kedamtang 2022 pen 2023 aningkan bang 978 abangphu atum men chethapdunlo. Bangso kecharli avarsai lake Dibrugarh University pensi chiklo jon throk mate 6 months certificate program in Karbi language aphan apor thikponlo. Bonta non anta 2022 pen 2023 aningkan apharman nonpu anta exam mate satlang kavedet pen apot kecharli abangphu lapen penang an arat atum manghu prong asonsi mandet. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dibrugarh University atum thang kechokche ave lapen tangka le kature puta kali. Athe 2022 lapen 2023 ningkan hini angbong admission fee 74,86,000 mate 74,86,000 lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen grant in aid tangka lakh 30 mate 30 lakh pangrumpet kuti isi ra lakh phli ra suri throk nerkep ra throk mate 1,04,86,000 do. Language inspector atum ke tangka maha kelong lapen konat kosonsi kapedam ma ke langdunde. Lasi ladak ke nelitum thang adai ave. Lasi lahai kadokave ke program coordinator Longsing Teron si chinilo pusi language inspector Saising Rongpi lapen Khorsing Teron atum pen thanpon. Labangso center along 2022 lapen ke 2023 la ningkan hini angbong pen batch phli, chiklo jon throk mati di, batch phli kadokave bang 978 kacharli abangphu atum aphan ke la kacharli amoton jutkok aphi sita dak ke exam abang bibedet. Bibedet apotsi kopiloma, kopi athe, kopi akesung dong bibedet ne labang nelitum chinidunde, athe nelitum hala management aside langdunde, nelitum aphan ke than tha pulo so atengsi than unbom. Thekan sita. Lasi la bang 978 kacharli abangphu atum abang ke apor atum aphan ke apor ateng pen exam pipedetlo, exam toklongledetlo pini arni anta. Lasi ladak ke la ilitum hamphang angbong ajak penang atum inut banghini atum lasonsi ningjelo pulote lake exam ave, admission ke pidet, exam ke bibedet pulote kopiloma lake Karbi alam kethan amen pen ke thedung a scam lo pusi. Neliphan inut Senar sangho neliphan phone nangkorlo. Lapen ke alangli pulo lake scam lo, neli ke case pidetji pu alam. Lasi nelitum pudunlo case pipe lake nanglitum alam. Lasi neli abang ke kopiloma, nelitum ke hala management aside ke langdunde, nelitum la academic aside si lang. Lasi ladak ke nelitum hapu ke kopi athesi exam pipedet ma, kopi akesung ma, labang ke, News report, Karbi Anglong Live. Jakhong niphai phli arni AKBCL atum pen methang alongri kachelang-i thekji aphan devak mate rubber arong ke-e asai kedengpon. Keklem chepaduk pensi ale longji. Klemkle pulote kachingthurji akesung do. Sonsi Jakhong niphai phli arni NKBA aro AKBCLF atum pen methang alongri along sai keklem kedam kejoi muchotji aphan rubber project aphan mangponsi rong ar-e Langlokso along rubber ke pangchengponlo. Bangso rubber ke-epon kejapon AKBCLF maiphu Kohelet Phangcho chunbang Wilson Ingti, dihin rimbang Robinson Hanse lapen penang an atum chetongdunsi rubber eponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Non alom Kaziranga along lang kethe pen penang an thijok phak bongkroi kindu lapen ingnar atum pen danglok penang an api lang kethe pen rong alom kevang lapen forest atum operation asai kedengbom ahut Harmoti area under Western Range of Park near Bagori along pen banghini abangphu thijok ok pen pen kenep ponlong. Lasonsi Kaziranga National Park along Brahmaputra alangroi lang kethe pik ajok thijok phak bongkroi kindu lapen ingnar atum pen danglok penang an api lang kethe pen rong alom kevang lapasonsi dolo. Lapen forest atum kachelangdunji aphan operation asai setame dengponlo. Laso ahut Western Range Bagori keparlo Harmoti arong anat pen kevang ihum abus along forest atum kiri kakurukdun ahut banghini abangphu atum aphan thijok ok pen pen nep ponlong cheklo. Kachinglangdun chek atum amen lake Ajay Modi arta 26 lapen Sunil Tanti arta 28 atum aphan nep pon cheklo. Non amat Jakhalabandha Police Station Nagaon alongsi karju patertok aphan bipon koklang. Bangso kenep kachingnang along kacherapdun Sonali Ghosh, Director of Kaziranga National Park and Tiger Reserve, Arun Vignesh, Officer, Kaziranga Divisional Forest atum kacherapdun padolo. Non amat Kaziranga National Park along pen marat mareng api kithi aphai, jon 11 an aphai longponlo pusi forest atum pen paklangpon. Lapen lang kethe kevang pen penang an marat mareng api atum ke rong alom kevang lapen monit atum aphan areng ahu kepaso ason ta dolo. Lasi rong alom kevang amarat mareng api atum along pen kachiridun pen kedoji aphan setame forest atum pen paklangpon. News report, Karbi Anglong Live. Langhin constituency keparlo Kangbura Phangcho arong ahoi along Babu Kro lapente Emmanuel Phangcho atum angbong longle alam ki keklang. Bangso alam ki keklang lake kedamtang ningkan 30-40 aphrang Lunse Kro atum halabangso longle along rit cho-en dam mate inglong arit sai chotiki dambom pen aphi thu Lunse Kro abang puthot Diphu rongsopi an longle cheraidun pen kedo dam nangkok ajok Lunse Kro abang asopo Babu Kro aphan bangso longle along katiki damji aphan pinkhat tekanglo. Puvoiphit setame Babu Kro abang ningkan 10-15 angbong apor kacheton thekthedet ajok sai chotiki damdedetlo. Lapuson inglong alongle akhali ketheklong pen puthot Kangbura Phangcho arong amekar Borsing Phangcho abang methang asopo amen si chethap thotpo alamhoi Mirok Phangcho arong mekar Babu Kro abang Karbi Anglong rong asar amei atum arideng lamhoi pi pajirdam. Labangso lamhoi ateng pen pini puthot Sikari Ingti arong along kedo open stage alongsi bangso along alam kekangkrung kangsai mate ko-an kosonsi ahok alamthe ma pu rong asar amei Langhin aro ameiphu Bidya Sing Ingti lapen ari sangho atum pen pensi bisar kindar asai dengponlo. Bangso bisar along hin hin atum aphan lamthe arjupon pensi cheparai ponlo. Cheparai pon alamthe lake ahoklo. Babu Kro lapen akesar Lunse Kro atum kedamtang ningkan thomkep malom ke ri cho-en bomlo pu. Setame angbong malom ke ke-en damdedet ajok Borsing Phangcho setame parlo dam pen thesere thekumbong anparta arphek heihui arong penang cho-e chosom pen chobomlo. Labangso angbong non lapuson alam nangkelerok ke adim along an pale dam pen alongle kedo-an pen chiri ko-an ma kedo labangso angbong pen Borsing Phangcho mate asopo Emmanuel Phangcho apharman si longle kepekpon abang pebat ponchetpo. Athe ke halapu Babu Kro atum abang ke thoi along hidi longle setame do. Bonta Phangcho hem atum abang ke avi pusi pini bangso kachingvai along cheparai ponlo. Lapen te puthot non nangkeleji niphai krepho arnisi bangso alam ke lamhoi adim along pale damsi pajut pateppo puta pini kachetong an arat lapen bisar kindar abangphu atum pen cheparai ponlo. Alam ke nelitum aphan nangsailo, mesenlo. Lapen nelitum, alanglitum nangkangsai pen ning ingsamlo, ba ingsamse te ingsamlo, sonlo. Athema langdamlo pulo tangte methang Karbi yan. Dei, Rongbe Rongthak dorapet lasi. Alanglitum nangthanlo, nangmumlo, lasi alanglitum alam karju pen, nelitum sitame aphrang pen kedo sitame alanglitum aphan ning kangsam pen mo alongle lang pen ko-ansi kachetang ma ke, mo haladak spot langdam pen ansi chinipo. Lasi alanglitum aphan ta pulo nelitum ning samlo pu puta ning kangsam pensi labangso chingvai abang ke chunponlo. Lapen de ison ning kangsam damde abang ke lalo, alanglitum patta nangpaklanglo je, patta nangpaklanglo sitame labangso patta abang ke illegal. Illegal si nelitum nangpaklang, athema pulo tangte nelitum kedo area lake Upper Salabor area, bonsitame alanglitum patta along area kevang, alanglitum patta along area ke Upper Korkanthi. Upper Korkanthi along sitame Babu Kro pu amonit do, lasi alanglitum ne ke, kematha dam ateng pulo tangte, halabangso amonit apatta van pensi pini labangso kachingvai along ke kevang ilo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Jakhong niphai kethom arni Howraghat Karbi Rong Asar Amei ahin pen meiphu Ranjit Rongpi ahem along pherangke amei ingni ponsi KSA pulote aro chethak jamjera isivet kedoji aphan saideng ponvek nangpo pusi lamthe chepaklang. KSA pulote Karbi akhei amoi arbunglo pusi Karbi akhei atum hokponlo. Bonta bangso KSA aro kachethak ro pho an dokoklo. Lasi KSA aro kachethak akrong chepa-ong era ikhlaivet irovet pen kedoponji aphansi Howraghat Karbi Rong Asar Amei atum pen KSA asong kedo-an aphan ta choningri pedopon. Jongsi KSA asong atum dojam damjam chethak jam pulote Karbi akhei atum KSA aphan ning kachethe avedetpo. Lapen kengsang akhei atum Karbi aphan nanglangplot ason dokokpo pusi Howraghat Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta lamthe ningjepon. Alanglitum aphan kachoningri dunji alamthe ke lapu helo. Je aro chepa-ong era isivet iklaivet le dolo putangte keklem kedam sitame doi keji. Lapen ke bang khei krehini sitame asap akesang rang ason doji. Klempon damponlo bangte akethe angbang atovar ta vangpo, ilitum akhei aphan ta rengdok rengni ta vangpo, nanglitum arong asar do-an, abasapi do-an pusitame nanglitum aphansi nangcholang thonglo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.